Skóarvinnsla er að færist aukana þessa myndir hér á landi. Þekking á meðhandlu viðarafurða er ekki auðsótt og frekar aðmörkt. Treproks er samstarfsverkefni milli Íslendinga, Svía og Dana þekkingarmiðlun til þeirra sem vinna við timbur og sögun. Það mikilvægt að þekkingin eflist og viðhaldist hérlendis því skóarauðlindin er komin til að vera.